Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan video saya kali ini mau berbagi tips cara pikat burung di depan rumah atau di halaman rumah. Nah, sini saya siapkan satu batang ranting pohon ya, ranting pohon kering, terserah mau kering mau basah, penting ranting pohon. Kemudian lem pulut. Nah, caranya seperti ini sobat. Rantingnya kita kasih lem ya, kita kasih lem pulut. Nah, kurang lebih seperti ini sobat. Kemudian kita taruh di sini sobat. Kemudian kita ikat, takut lepas. Pakai tali bisa, pakai kawat juga bisa. Nah, sini saya pakai kawat ya, agar lebih mudah. Nah, nanti apabila ada burung yang datang, pasti dia hinggap di sini sobat. Oke, jadi seperti ini ya. Ini saya sudah sering dapat dengan cara trik seperti ini. Yuk kita gantung langsung, mudah-mudahan berhasil sobat.